Namaste, dear all students. Now welcome back in lecture number 5, part 1. Now see, in lecture number 5, we learn the rational number between two rational number. There two, three methods we learn. Now here is also we have to learn one method. The name of that method is mean method. Now student, see in last lecture I say that like as in between two rational number there are infinite rational number. Now see here n stands for natural number, means w stands for whole number. You may recall that 1 2 3 dash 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 0 0 1 2 3 dash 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 natural whole. After that integer means here dash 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 -3 -2 -1 0. After that positive 1 2 comma 3 dash dash dash. These are the number system. Now see after that there is a one more number system came. The name of that number system is q. Q is indications of rational number. Now see जो भी q है एक चीज याद रख लो, all natural number are a rational number. मीन जो भी नेचुरल नंबर रहते हैं वो कौन से नंबर रहते हैं, रैशनल नंबर रहते हैं. वो कैसे आप क्या करते हो, अगर कोई नंबर को डिनोमिनेटर नहीं रहता तो 1 उसे कंसीडर करते हो. जैसे कि 2 अपॉन 2 1 वी कैन इजीली राइट इट राइट. मींस ऑल नेचुरल नंबर आर रैशनल नंबर, ऑल होल नंबर आर रैशनल नंबर एंड ऑल इंटीजर आर रैशनल नंबर. आपको मेरे को बताने का यही है क्योंकि उसके बाद में जो मीन मेथड में पहला ही क्वेश्चन अपन पढ़ने वाले हैं वो क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लो क्वेश्चन नंबर 1. That question is find three rational number between 2 and 3. मीन्स यहाँ पे देख लो आपको तीन रैशनल नंबर फाइंड आउट करने हैं इन बिटवीन 2 and 3. मैं यहाँ पे बोलूंगा 2 and 3 ये क्या है, दोनों के दोनों रैशनल नंबर है. ये क्यों रैशनल नंबर है, क्योंकि ये जो है आप नेचुरल नंबर भी उसे बोल सकते हो, होल नंबर भी बोल सकते हो. अगर ये होल रहे या नेचुरल रहे मींस ऑल नेचुरल नंबर एंड होल नंबर आर द रैशनल नंबर, राइट. नाउ आफ्टर दैट सी हियर नेक्स्ट वी हैव टू फाइंड द रैशनल नंबर बिटवीन 2 and 3. Now while writing or while finding that rational number in between 2 and 3, here we have to learn two methods. The first method is here mean method. The first method is here mean method. Now see student, there is one formula. Mean means what? If a and b are the rational number, then the rational number in between these two number is find out by using a plus b divided by 2, right. But that a plus b means a is greater than a plus b upon 2 is greater than b. ये कैसे अपन देखेंगे. अब यहाँ पे देख लो, कंसीडर a is equal to 2 and b is equal to here 3. Now while considering a is equal to 2 and b is equal to 3, now let us see here by using आपको mean find out करना है. The mean of 2 and 3 other not to consider like as a and b, write down directly. The mean of 2 and 3 is equal to 2 plus 3 upon 2. mean means क्या find out करना है, उनका एवरेज. ठीक है, 2 और 3 को ऐड करना है. एवरेज में मीन में अपन ने क्या पढ़ा था, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यहाँ पे कितने 2 है तो डिवाइडेड बाय क्या करना है, आपको 2 करना है. इस 2 plus 3 upon 2 इज इक्वल टू यहाँ पे आपको मिलेगा 5 upon 2. 5 upon 2 ये बन गया आपका एक रैशनल नंबर. अगर 5 upon 2 आपका रैशनल नंबर है तो आपको एक नया रैशनल नंबर मिल गया. 5 upon 2 यहाँ पे मैं उसे लिखता हूँ, ये क्या है 2.5. अब 2.5 जो है वो मैंने यहाँ पे देख लो ये a प्लस b का जो मीन निकला, यहाँ पे मैंने कहा लिखा सेंटर में. अगर ये a जो है ये 2 रहेगा, अगर b आपका यहाँ पे 3 रहेगा, a प्लस b उसकी जो मीन है वो क्या है 2.5 है. वो ऑलवेज क्या करेंगे, लाई करेंगे इन बिटवीन 2 and 3. अगर दो नंबर के बीच में लाई करती तो मैं a क्या रहेगा, a इज स्मॉलर देन a प्लस b अपॉन 2. a प्लस b अपॉन 2 इज स्मॉलर देन क्या रहेगा, b रहेगा, राइट. इस तरीके से आपको एक रैशनल नंबर मिल गया. ऐसे आपको टोटल नंबर ऑफ कितने रैशनल नंबर फाइंड आउट करने, कितने रैशनल नंबर फाइंड आउट करने, ऐसे आपको करने 3.
ठीक है, बट यहाँ पे एक चीज लिख लो, मीन्स 2 इज ग्रेटर देन 5/2 इज ग्रेटर देन हियर 3, राइट। अब मेरे को बताओ, जब आपको 2 और 3 के बीच में का रैशनल नंबर फाइंड आउट करना है तो आपने 2 और 3 का मीन फाइंड आउट किया था। अगर मेरे को 2 और 5/2 के बीच में का रैशनल नंबर ढूंढना है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, लेट मी राइट इट डाउन, the mean of here 2 and 5/2। अगर मैं 2 and 5/2 की यहाँ पे मीन निकाल रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है, मैं ये दो नंबर के बीच में का एक रैशनल नंबर ढूंढ रहा हूँ। वो कैसे, इधर देख लो, 2 + 5/2 डिवाइडेड बाय 2, मींस देख लो 2 + 5/2 डिवाइडेड बाय 2 उनका मीन। अब 2 + 5/2 सबसे पहले न्यूमरेटर को सॉल्व करते हैं। न्यूमरेटर को सॉल्व करते हैं मींस क्या है, मैं यहाँ पे एलसीएम लेके 4/2 + 5/2 लिखता हूँ, ब्रैकेट को कंप्लीट करता हूँ, डिवाइडेड बाय 2 देता हूँ। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे देख लो इधर, मींस 4 + 5/2, राइट, होल डिवाइडेड बाय हियर 2, मींस ये मिलेगा 9/2 डिवाइडेड बाय 2, मींस 9/2 डिवाइडेड बाय, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, 2 मिल रहा है। नाउ आफ्टर दैट राइट इट डाउन, नाउ सी हियर this can be written as 9/2 divided by 2 and 9/2 divided by multiplied by 1/2. I took here that division will get converted to the multiplication and take the reciprocal of 2. And what is meant by reciprocal, that we already learned the different properties of rational number. Now here the number will become 9/4, right? That 9/4 is lie in between 9/4 is lie in between here, see, that we have to write it down. See, 2 is greater than 9/4 is greater than here 5/2 is greater than 3, right? We obtained here already how many number, 2 number. Now see student, first we have done, we find out the rational number in between 2/3. After that we find the rational number in between 2 and 2/5. Now after that we are finding here the rational number in between 5/2 and 3. There is a no need, you can also find out the rational number between these two. Again you can find out the rational number between these two, but in that question after that here we are finding the rational number, means the mean of 5/2 and 3 is equal to here 5/2 plus 3 divided by here 2, right? A 5/2 plus here means, while making the LCM, first we have to solve here the numerator, means 6/2 whole divided by here 2. Now see, 5 plus 6/2 bracket complete whole divided by 2, means here we are getting 11/2 here divided by this 2, and 11/2 multiplied by 1/2 means 11 here we are getting 4. Now after that we get the rational number in between these two rational number, that is 11/4. The question is that find the three rational number, and hence here we can write it down, 2 is greater than 9/4 is greater than 5/2. Now newly we calculated one more rational number in between 5/2 and 3, that is 11/4 is greater than 3, and hence in question they ask find the three rational number, the three rational number between 2 and 3 are here 9/4, 5/4, 11/4. Now see, in lecture number 5 I discussed with you, I told one statement to you, in between two rational number there are infinite rational number. If you follow that mean method to find out the rational number in the 10 days whole life, you cannot find out the total number of rational number, because in between two rational number there are total number of infinite
इनफाइनाइट रैशनल नंबर, राइट। दो रैशनल नंबर के बीच में क्या रहते हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ क्या रहते हैं, रैशनल नंबर रहते हैं। एक चीज याद कर लो, ये मीन मेथड आप कितने भी दिन ऐसे इस टाइप से परफॉर्म करते बैठो, आपको इसके बीच में से निकाला, आपको इसके बीच में से निकाल सकते हो, इसके बीच में से, ये दो नंबर के बीच में से, ऐसे कितने दिन करते बैठो, आपको मिलेगा जो मिलेगा रैशनल नंबर ही मिलेगा, ठीक है। इसलिए वो स्टेटमेंट मैंने लेक्चर नंबर 5 में आपके साथ में डिस्कस किए हैं। Now see, here we learn that method number 1, that method name we give here mean method. Now after that, see student, the next method that we have to learn means simple method. That method name is multiply numerator and denominator, multiply numerator and denominator by 10, 100, 1000. Now see here, method number 2, name of that method we can give multiply and divide, multiply and divide. Now see here, two rational numbers are there, means 2 and 3. In between 2 and 3 there is a infinite rational number, but rightly we cannot find it out. Now if we have to find out the rational number in between 2 and 3, that is total number of 3 rational number we have to find out. Now let us see student, write down like that, means the rational number between 2 and 3, here write it down, the 3 rational number between 2 and 3 are, now first of all see that 2 and 3 we can rewrite as, is 2 and 3 can be rewrite as 2/1 and 3/1, राइट। मैंने आपको पहले ही बताया लेक्चर के बिगिनिंग में, 2 and 3 are a whole number as well as natural number, but all whole number and natural number are the rational number. Now see after that, multiply numerator and denominator, multiply numerator and denominator by 10. Now see here, 2/1 is equal to 1 multiplied by 10 and 2 multiplied by 10, here 20/10. Now second number is there, 3/1 is equal to 1 multiplied by 10 and after that here 2 multiplied by 3 multiplied by 10, here see we can write it down 30/10. Now student see, observe, here is denominator 10 and here is also denominator 10. Here we have to write down how many, 3 rational number, and hence the required 3 rational number, the required 3 rational number, देख लो यहाँ पे आप 21/10, 22/10, 23/10, ये 3 रैशनल नंबर लिख सकते हो, ठीक है। और ये जो है रिक्वायर्ड, दैट इज द मेथड नंबर 2, दैट मेथड वी कॉल डिवाइड एंड मल्टीप्लाई. Now see, after that, question number 2, find a 10 rational number between 2 and 3. Here we see student, if the number of, if suppose somebody asks write down the 2 rational number, 3 rational number, then you can use the mean method, right? If suppose in any of the examination if mention solve this question by using mean method, at that time you know the what is meant by mean method. The previous question, that means method number 1 we discussed, that is the mean method. Now see here, but the number of the rational number is asked more. Now see here, the 10 rational number asked in between 2 and 3. Now in such a case we can use the method multiply and divide, right? There is no need to mention the name of the method, directly write down, means here the 2 and 3 can be represent as 2/1 and 3/1. Okay, instead of represent you can also write it down, rewrite as, it can be written as, right? Now after that see, the LCM of 1 and 1 is 1, means here use directly multiply
numerator and denominator by 10. Now while multiplying numerator and denominator by 10, then see here 2 upon 1 is equal to 1 multiplied by 10 and 2 multiplied by 10. Here is 20 upon 10, right? After that there is 3 upon 1 means see 1 multiplied by 10 and 3 multiplied by 10. Here we are getting 30 upon 10. Now see student, in between 2 and 3 the rational numbers are means in between 20 upon 10 and 30 upon 10 the rational number are means 21 upon 10 comma 22 upon 10 comma 23 upon 10 24 upon 10 25 upon 10 26 upon 10 27 upon 10 28 upon 10 and 29 upon 10. We see there are total number of 1 2 3 4 5 6 7 8 9, but in question they ask 10 rational number, but here while multiplying numerator and denominator by 10, here only we are getting 9 rational number, right? Now after that means in between 20 upon 10 and 30 upon 10 there are only 9 rational number, right? But there are only 9 rational number. Question is that find out the 10 rational number. Now we can write it down again. Multiply numerator and denominator by 100. Now see the number as such as here 2 upon 1 means 2 upon 1 is equal to 1 multiplied by 100, 2 multiplied by 100. Here we are getting 200 upon 100, and second number is here 3 upon 1 is equal to here denominator is 1 multiplied by 100, 3 multiplied by 100 is equal to 300 upon 100. Now student, I select that question only because if suppose while multiplying by 10, if you are not getting the sufficient rational number which is required here see 10 rational number we require, but here we are getting 9 rational number. After that we can multiply same numerator and denominator by 100, right? Why 100? Because the calculations are so easy. Now see, it is possible to write down the 10 rational number in between means here the 10 rational number between. Now see, we have to write down the 10 rational number in between 200 upon 100 and 300 upon 100, but here write it down the rational number between 2 and the 10 rational number between 2 and 3 are, now see first write down 201, see here means दो 200 upon 100 के बाद में का जो rational number आएगा 201 upon 100, 202 upon 100, 203 upon 100, 204 upon 100, 5 6 7 8 9. After that we can write it down 210 upon 100, right? means अगर यहाँ से आप 200 upon 210 upon 100 से तक लिखोगे कहाँ से 201 upon 100 से, तो टोटल नंबर ऑफ आपको मिलेंगे, टोटल नंबर ऑफ 10 रैशनल नंबर आपको मिलेंगे. सेम मेथड आपको परफॉर्म करना है. मैंने यहाँ पे डैश लिखा है, तो आपको यहाँ पे लिखना है 205 206 here upon 100 here upon 100 in that way. Now this is a last question of this exercise. I completed here question number 2. One more question for you. That question I give from homework and I am waiting for your solution to me. While solving that question, you send me the solution. See here, find the 10 rational number between -2 upon 5 and 1 upon 5. आपको 10 rational number ढूंढने हैं.
आप अब तक जितने भी मेथड मैंने आपके सामने परफॉर्म किए उनमें से कोई तो भी एक मेथड आपको परफॉर्म करनी। मैं आपको एक हिंट देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन दिया था जिसमें -9/10 एंड 10/-9/6 एंड 10/6 इस टाइप की सिचुएशन आई थी, राइट। मैंने आपको नंबर लाइन के ऊपर ही रिप्रेजेंट करके दिखाया था। इस क्वेश्चन नंबर 3 आपको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद में मेरे को आंसर जो है फॉरवर्ड करना है। आंसर फॉरवर्ड करने के बाद में आज मिस ये जो है लास्ट टॉपिक था रैशनल नंबर का, लेसन नंबर 1। नाउ सी स्टूडेंट, एट द बेसिक लेवल वी सॉ द रैशनल नंबर, राइट। द हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन मींस VSA, that questions are given to complete it, right? That question we can see later on. Now in next session we are going to start our next lesson, that is square and square root. Thank you.